Montage, Demontage, Schlässeraarbechten. D'Traditiounsfirma Jacques Streff huet sech an der Stolindustrie en Numm gemaach. Preparéiert Metallkonstruktiounen, Trape, Glänneren an d'Locatioun vu mobile Krane mat bis zu 200 Tonnen och fir privat. 80 Joer Entreprise Jacques Streff, Zone Artisanale Gadderscheier zu Déifferdeng. De véierte Laf vun der Lëtzebuerger Biergmeeschterschaft ass zu Homburg de 16 Juli 2017 gefuer ginn. Gudden Dräizéngten am General an éischte Lëtzebuerger gëtt den Daniel Donkels. Knapp hannendrun ass de Canio Macchioni Véierzéngte mam VW Scirocco. Am Moment si mir an der Hallschent vun der Meeschterschaft an de Canio ass bei den Toureween souverän hei un der Spëtzt. Den nächste Lëtzebuerger fanne mir mam Cédric Schilling op der véiertster Plaz. De Charel Valentiny hetzt säi Subaru op déi 45. Positioun an den Nico Schilling gëtt den 51. Ebenfalls op Subaru. Gutt a Form war och de Georges Keipes, deen et nach bal fäerdeg bruecht hat, een oder en anere Pilot aus dem Team Schilling ze packen. De Georges gëtt de 55. Insgesamt waren 116 Fuerer klasséiert. Next one ass de Leo Linden, nëmmen 91. Hei zu Homburg. D'Ursaach fir dëst schlecht Klassement war eng Sortie de route am drëtte Laf, a vue dass an Däitschland all d'Zäiten zesummegezielt ginn, ass dës Plaz dobäi erauskomm. D'Sandra Becker gëtt mam Clio dat Honnertst an de Marcel Nippertz kënnt op Positioun 103 mam Fiat 500. D'Ivana Becker mat sengem DS3 fanne mir op der 112. Plaz an de Pascal Becker gëtt den 115. mam Clio. Gewonnen huet déi 44. Editioun vun der Homburger Biergcourse rëm eng Kéier den Uwe Lang mam Osella. Fir déi zweete Kéier organiséiert d'Ecurie Roude Léiw zu Housen de Rallye Lëtzebuerg. Natierlech goung et och ëm Punkte fir d'Lëtzebuerger Rallyemeeschterschaft. De Plateau konnt sech nawell weise loossen a mir ware gespaant wie ging gewannen. 8 Specialle stungen um Programm. Prominenz scho bei de Virween, wou de Franz Wallenborn dësen Audi Quattro asetzt an de Walter Röhrl ass zügeg mam Porsche als leschten Auto virun der Eent iwwer d'Streck gaang. De Steve Fernandes hat sech en DS3 WRC gelount, ass direkt gutt eens gi mat der Maschinn an no 4 Specialen ass de Steve op der zweeter Gesamtplaz mat nëmmen 8 Sekonne Réckstand op den éischten. Attention, quittez gauche 3 15, quittez gauche 3 15 et 20 mètres, gauche 5 à fond, gauche 5 à fond et 200 mètres, gauche 4 court pour droite. Bon, Steve, ech mengen, mir sinn um Halschent vum Rallye. Gouf ons eng Kéier d'Impressiounen. Ech mengen, du läis elo op zweeter Plaz héier. Ech mengen, do 8 oder 10 Sekonnen hannendrun héier. Wéi fills de dech? Ma fillen, fillen, et ass nach e laang Rallye, de Rallye ass nach laang net eriwwer. Natierlech, ech fänke elo un de Rallye kennen, den Auto kennenzeléieren an ech mengen et ass nach e bësse méi dran. Op deenen zwou lescht elo ware mer zwar oft un der Limitt drun, mee déi zwou éischt hu mer e bëssen, do ware mer e bëssen ze virsiichteg meng ech an do hu mer Zäit verluer, well ech mengen mat de mat deene Jongen déi hei vir fueren, musse mer wierklech bäihalen. C'est magnifique. Franchement c'est magnifique, euh, Steve c'est un chouette pilote. L'auto ça marche à merveille et euh, non, franchement bien. Première fois que je roulais euh, dans la DS3. J'ai fait la C4 et ça, mais la DS3 à mon avis elle est un cran au-dessus. Franchement et Steve chouette, l'ambiance est, est très bien et non, vraiment bien. Chouette rallye, beau parcours. Euh, dis-nous une fois euh, ce que tu fais au championnat de Belgique, euh, parce qu'il y a beaucoup de gens euh, qui n'ont pas de connaissance de toi. Dis-nous une fois euh, où tu te trouves et avec qui tu roules là-bas. Ah, pour le moment, ce, cette saison, j'ai fait tout le championnat euh, de, de, avec Benoît Allard avec une Skoda R5 dans les ateliers Sam Mazouin. Pour le moment, je suis septième parce qu'on n'a pas eu une très très bonne saison. Donc euh, on a fait quelques petites erreurs qui nous coûtent cher malheureusement. Et ici, on va continuer tout le championnat avec euh, Marche et Button avec la WRC. Mat der Nummer zwee geet de belsche Rallye-Spezialist Chris van Woensel op de Parcours. Mat sengem Lancer WRC läit hien op der drëtter Plaz no 4 Speciallen. A mat der Startnummer 3 geet dat spuenescht Team Lopez Rosada mam Peugeot 208 T16, déi no der éischter Special vum Rallye souguer un der Spëtzt leien, op d'Streck. Dann e ganz schnelle Pilot mat der Nummer 4, den Däitsche Marian Griebel mam Hyundai R5. Schnell huet den Däitschen sech un de Hyundai gewinnt a läit an der Halschent vum Rallye op der éischter Plaz. De Lëtzebuerger Johny Blom ass säi Co-Pilot. An och dëst Joer ass de Jordan Serderidis rëm um Start mam DS3 WRC, kann awer net esou richteg de Rhythmus un der Spëtzt mathalen. Abandon fir de Patrick Gengler, deen déi éischt Kéier säin neie Subaru Impreza WRC agesat huet. Et geet weider mam Mickaël Albert, en diskrete Pilot, deen awer ëmmer ganz schnell a ganz sécher fiert. Wéi d'lescht Joer setzt och de Ronny Foxius 2017 rëm de Ford Fiesta R5 an. Dës Kéier ass awer net de Luc Arendt de Co-Pilot, mee d'Jennifer Thill. An och mam Ronny hu mer op d'Assistance zu Housen geschwat, wéi säi Rallye bis elo verlaf ass. Den Auto, mir hate méi Problemer elo de Moie wéi d'letzt Joer. Dat heescht op der zweeter Special hate mer Problemer elo mam laange Cardan, deen hannen op d'Differential geet, deen esou staark Vibratiounen hat, dat mer misse vum Gas goen, well d'Gefill einfach gefeelt huet. Dunn op der letzer Special elo hate mer leider ee Platte, wou mer annerhallef Minutt verluer hunn. Dat heescht dëst Joer Sinn ech manner zefridde wéi d'letzt Joer. De Bob Kellen hat sech och de Luxus gegënnt, mat engem Fiesta R5 un de Start ze goen. De Bob ass zwar gutt eens ginn mam Auto, mee no der zweeter Special gouf et op der Verbindungsetapp Problemer mat der Boîte an d'Course war eriwwer. A mat der Nummer 10 geet op d'Streck de Philippe Knof mam Peugeot 208, deen de Christian Riedemann ersetzt. De Philippe kënnt awer an der éischter Spéciale vun der Strooss of a verléiert ganz vill Zäit. An nees en Abandon fir den Tommy Rollinger mam Peugeot. An der drëtter Spéciale war säi Rallye fäerdeg. A mam Gérard Lopes war e weidere Prominenten op der Startlëscht. Mee direkt vun Ufank un gouf et Problemer mam Peugeot an den Abandon huet net laang op sech waarde gelooss. An hei am Bild de Jan Munhoven an Steve Lanners mam Subaru, ëmmer ganz schnell ënnerwee. Ebenfalls ëmmer ganz schnell de Mike Souvené mam Renault Clio. Méi wéi d'lescht Joer war och dëst Joer de Rallye ganz schnell eriwwer fir hien. Schéin, dat ass e schéine Rallye, dat si schéin Autoen, ass wierklech net schlecht. Bon, ech mengen Alf héier, als ehemalige Co-Pilot vum vum Ally, ech mengen du sëtz elo net méi am Baquet héier, deet dat der net e bësse wéi? Dach, also selbstverständlech deet et wéi. Also ech mengen, wann s de déi Autoe gesäis hei ronderëm fueren, zemools och nach d'Kollegen, déi s de ëmmer fréier mat deene gefuer bass, dann deet et scho wéi. Ok, majo, soe mer mol eng Kéier Steve Fernandes oder elo déi zwee, dräi Lëtzebuerger, déi esou mega schéin Autoe gelount hunn, wéi sinn d'Prognosen? Mengs de, de Steve géif dat hei packen? Bon, ech weess et net, mee deen ass jo elo Drëtte mengen ech, mee et ass awer net schlecht gefuer, mee ech mengen e packt et awer net fir Éischten ze ginn. Rolf, wat sees du dozou? Also fir unzefänken muss een emol soen, vun der Organisatioun hier e schéine Plateau hu se heihinner kritt an wat d'Lëtzebuerger gemaach hunn, also si fuere jo relativ virbäi, also dat ass schonn scho ganz ganz gutt. Ob se elo packe fir fir also ganz virbäi ass natierlech, dat weess ech net, keng Ahnung. Majo ok, bon da géif ech soen, Här kann et enke sinn, Här, datt mir een enke den Guy an den Alf zesumme gesäit elo, ech weess net, mir waren enke a Spuenien op engem Rallye mam Alf zesummen, Här, datt der do zesummen, bon mir waren zwar méi an de Kellereien, méi wéi mer op der Pist waren, he. Ech mengen an de Kellereie gesi mer eis éischter erëm, mee op der Pist mengen ech net méi. Ok. De Rallye Lëtzebuerg 2017 gewannen den däitsch-lëtzebuerger Equipage Griebel-Blom mam Hyundai R5. Ja, also zuerst mal war der Tag wirklich richtig klasse. Am Anfang hatte ich noch ein paar ganz kleine Eingewöhnungsschwierigkeiten, aber je länger ich gefahren bin, desto besser kam ich mit dem Hyundai i20 R5 zurecht. Und ja, im Endeffekt natürlich ein super Tag. Ich hätte nie gedacht, dass ich bei meinem allerersten Einsatz in dem Auto direkt die Rallye gewinnen kann. Ist auch mein allererster Gesamtsieg, deswegen durchaus ein sehr besonderer Tag heute. Und ja, für die Zukunft weiß ich nicht. Ich würde natürlich super gerne so viel wie möglich im Auto sitzen. Ob das ein Skoda oder ein Hyundai ist, ist für mich zweitrangig. Ähm, wir planen die nächsten Europameisterschaftseinsätze jetzt mit dem Skoda, aber ich bin für alle Gespräche und Verhandlungen offen. Zweete gëtt de spueneschen Equipage Lopez Rosada mam Peugeot. Hire Réckstand war awer nëmmen 13,6 Sekonnen op den Éischten. Firwat sinn si eigentlech hei zu Lëtzebuerg gestart? Mainly because we we will race on Poland in Rally of Poland in the European Championship in just 20 days and we thought that this rally could be a, a good opportunity to. to adjust the, the car and the setup uh, for, for Poland conditions. Yeah, yeah, actually it was pretty pretty fine because the, the stages are uh, very very fast and you you go almost flat out in in, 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 the, in most of the corners so yeah, it was really funny and really interesting to, to do this rally and I think we we take a lot of, the, a lot of interest data for, for the future. Yeah, we, we have a small problem on the second one because on the first one we make it a scratch uh, already but the, we, we made a mistake on the second and we lose like 15 seconds and now at the end of the rally we are second and uh, in front of us uh, there was uh, uh, the Hyundai of Riebel in, in just 15 seconds so it was uh, a shame that we lose this time on the second one but we are pretty happy with, with the Peugeot here in, in the second place in Luxembourg is, is fantastic. Den Drëttplazéierte Chris van Woensel ass nëmmen 0,2 Sekonnen hannert dem Zweeten. E spannende Rallye also bis zum Schluss. Oui, tout, tout s'est bien, bien passé pour nous et le parcours c'est magnifique et aussi l'organisation c'est euh, rien à dire, c'est très bien. On a une petite question, pourquoi tu as pris cette voiture ou pourquoi tu as mis en œuvre cette voiture ici au Luxembourg? Oui, euh, je, normalement je roule en Belgique, mais j'ai gagné l'année passée une course et ce règlement en Belgique il dit euh, si tu as euh, gagné une course, c'est pas possible pour rouler avec, avec un WRC 2 litres. Et c'est pour ça que je roule en euh, Luxembourg maintenant et aussi en Epernay en France. An éischte Lëtzebuerger Pilot gëtt de Steve Fernandes mam Citroën. Hie kënnt op déi véierte Plaz. D'Schlusswuert vu sengem Rallye gëtt hien eis kuerz virum Podium. A wat ass d'Schlusswuert vum Rallye? Schäiss! Nee, et war alles, si mega zefridden. Also ech hunn zwee kleng Feeler gemaach. De Moien hate mer e bësse Problem mat de Bremsen. Ech mengen, ech si gutt eens gi mam Auto a mat deem Starterfeld hei, déi Jongen, bal Profien, ech mengen, ech brauch mech net ze verstoppen. Déi fënnefte Plaz geet un de Mickaël Albert mam Skoda. De Ronny Foxes ass gutt gefuer op déi leschte 4 Speciallen a gëtt schlussendlech nach de Siwenten. Just net ënnert déi 10 éischt packen et Yann Munhoven an Steve Lanners mam Subaru. Si ginn déi eeleft. Ech hunn et genial fonnt. Et huet et huet bis elo alles gepasst. Et war et huet richteg Spaass gemaach. Et war schnell, et war et war technesch. Also Steve, ech mengen et war gäil, he? De Yann ass gutt gefuer. An net wäit hannert dem Yann ass de Claude Streicher op der véierzéngter Plaz mam Lancer Evo 10. Ma et ass e super schéine Rallye, en ass immens technesch an ass schéin ze fahren. Bon, mir gi jo och alt net ëmmer méi jonk, mir ginn och alt e bësse méi al an jo, ech mengen ech mierken ëwer nimmi dat ech zu den Jéngsten do an dem Ganzen zielen. An mir wäerte vläicht nach ee Rallye dëst Joer fahren, awer dat wäert keng Rallye-Meeschterschaft méi ginn. Eng gutt Course ass och de Jacques Gregorius gefuer, 19. Mam Fiesta. Fir d'Sendung ofzeschléissen, gesitt der Impressioune vun de Colin McRae Stages de 7 August 1999. Deemools war mer vill an England ënnerwee an dir gesitt déi beschte Biller vun dëser flotter Course duerch d'Bëscher a Schottland. Montage, Demontage, Schlässeraarbechten, D'Traditiounsfirma Jacques Streff huet sech an der Stolindustrie en Numm gemaach. Preparéiert Metallkonstruktiounen, Trape, Glänneren an d'Locatioun vu mobile Krane mat bis zu 200 Tonnen och fir privat. 80 Joer Entreprise Jacques Streff, Zone Artisanale Gadderscheier zu Déifferdeng.